Tahukah Anda bahwa seorang lelaki pernah berjaya mengalahkan Khalifah Harun al-Rasyid dalam perdebatan dengan hanya menggunakan kecerdikannya, malah menjadikan Khalifah tersebut tertawa terbahak-bahak hingga melupakan amarahnya. Lelaki ini bukan sahaja seorang ulama yang alim, tetapi juga seorang penyair ulung yang karya-karyanya masih dibaca hingga hari ini. Dia adalah Abu Nawas, seorang tokoh yang namanya bergema di seluruh dunia Islam. Namun kisah sebenarnya penuh dengan pengajaran mendalam yang setiap muslim perlu ketahui. Assalamualaikum dan selamat datang ke saluran kami. Jika Anda menyukai kandungan seperti ini, jangan lupa tekan butang like dan subscribe untuk lebih banyak kisah inspiratif dari tokoh-tokoh Islam yang luar biasa. Abu Nawas, yang nama sebenarnya Hasan ibn Hani al-Hakami, dilahirkan di Ahvaz, Khuzestan pada tahun 756 Masehi. Ayahnya seorang Arab dari suku Hakam, manakala ibunya seorang wanita Parsi. Gabungan darah Arab dan Parsi ini memberikan Abu Nawas perspektif unik dalam melihat dunia, yang kemudiannya tercermin dalam karya-karyanya yang memadukan kearifan kedua-dua tamadun. Masa kecil Abu Nawas tidaklah mudah. Ayahnya meninggal dunia ketika dia masih kecil, meninggalkan keluarganya dalam kesusahan. Ibunya terpaksa bekerja keras untuk menampung kehidupan, dan Abu Nawas muda seringkali menyaksikan perjuangan ibunya yang tidak pernah mengeluh. Pengalaman ini mengajar Abu Nawas tentang ketabahan dan kesabaran, sifat-sifat yang kemudiannya menjadi asas kekuatan karakternya. Walaupun dalam kesusahan, ibu Abu Nawas tidak pernah mengabaikan pendidikan anaknya. Dia menghantar Abu Nawas ke sekolah tempatan untuk mempelajari Al-Quran dan asas-asas agama Islam. Disinilah bakat luar biasa Abu Nawas mula terpamer. Ustanya kagum dengan kemampuan Abu Nawas menghafal ayat-ayat Al-Quran dengan sangat cepat dan tepat. Lebih menakjubkan lagi, Abu Nawas mampu memahami makna mendalam di sebalik ayat-ayat tersebut walaupun masih berusia muda. Ketika Abu Nawas berusia 10 tahun, seorang saudagar kaya bernama Muhammad ibn Yusuf melihat potensi luar biasa dalam diri budak ini. Saudagar tersebut menawarkan untuk membiayai pendidikan Abu Nawas di Basrah, sebuah pusat pembelajaran terkenal pada masa itu. Ibu Abu Nawas, walaupun berat hati berpisah dengan anaknya, menyadari bahwa ini adalah peluang emas untuk masa depan anaknya. Di Basrah, Abu Nawas belajar di bawah bimbingan ulama-ulama terkenal seperti Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, yang dikenali sebagai Bapak Ilmu Nahwu, dan Sibawai, ahli gramar Arab yang masyhur. Abu Nawas menunjukkan kemajuan yang luar biasa dalam bidang bahasa Arab, sastra, dan fiqh. Ustaz-ustaznya sering berkata bahwa Abu Nawas mempunyai ingatan yang seperti khazanah dan akal yang tajam seperti pedang. Namun, yang membezakan Abu Nawas daripada pelajar-pelajar lain ialah kemampuannya dalam bidang syair. Pada usia 15 tahun, Abu Nawas telah mula menghasilkan syair-syair yang memukau. Syair-syairnya tidak hanya indah dari segi bahasa, tetapi juga syarat dengan makna dan hikmah. Guru-gurunya mula menyadari bahwa mereka tidak lagi mengajar seorang murid biasa, tetapi seorang jenius yang akan mengubah wajah sastra Arab. Selepas menamatkan pelajaran di Basrah, Abu Nawas mengembara ke pelbagai tempat untuk memperdalam ilmunya. Dia pergi ke Kufah, Damaskus, dan akhirnya ke Baghdad, ibu kota kekhalifahan Abbasiyah yang sedang berada di puncak kemegahannya. Baghdad pada masa itu adalah pusat peradaban dunia, tempat di mana ulama, sastrawan, ahli falsafah, dan saintis dari seluruh dunia berkumpul untuk bertukar ilmu. Di Baghdad, Abu Nawas mula dikenali sebagai seorang penyair ulung. Syair-syairnya menyebar dengan pantas dan menjadi bualan di majlis-majlis dan pasar-pasar. Yang mengejutkan, syair Abu Nawas tidak hanya tentang cinta dan keindahan, tetapi juga mengandungi kritikan sosial yang halus dan pengajaran moral yang mendalam. Dia menggunakan seni syair sebagai medium untuk menyampaikan kebenaran dan membongkar kemunafikan yang ada dalam masyarakat. Kemasyhuran Abu Nawas sampai ke telinga Khalifah Harun al-Rasyid, pemimpin kekhalifahan Abbasiyah yang terkenal dengan kebijaksanaan dan kecintaannya terhadap ilmu pengetahuan.
Harun al-Rasyid, yang juga seorang penikmat sastra, ingin bertemu dengan penyair muda yang syair-syairnya telah menggemparkan Baghdad ini. Pertemuan pertama antara Abu Nawas dan Harun al-Rasyid adalah momen bersejarah. Ketika Abu Nawas masuk ke istana, semua mata tertuju kepadanya. Dia seorang yang tinggi lampai, berkulit sawo matang, dengan mata yang tajam dan penuh kecerdasan. Yang paling menarik perhatian ialah ketenangan dan keyakinan yang terpancar dari wajahnya, seolah-olah dia tidak gentar berada di hadapan khalifah yang berkuasa. Harun al-Rasyid meminta Abu Nawas untuk membacakan syair. Tanpa ragu, Abu Nawas membacakan sebuah kasidah yang dipersembahkan khas untuk khalifah. Syair tersebut tidak hanya memuji khalifah, tetapi juga mengandungi nasihat-nasihat halus tentang kepemimpinan yang adil dan tanggung jawab seorang pemimpin terhadap rakyatnya. Khalifah dan seluruh hadirin terpukau dengan keindahan bahasa dan kedalaman makna syair Abu Nawas. Dari situlah bermula hubungan istimewa antara Abu Nawas dan Harun al-Rasyid. Khalifah sering memanggil Abu Nawas untuk majlis-majlis istana, bukan hanya untuk berhibur dengan syair-syairnya, tetapi juga untuk berdiskusi tentang pelbagai isu agama, politik, dan kemasyarakatan. Harun al-Rasyid menyadari bahwa Abu Nawas bukan sekadar seorang penyair, tetapi juga seorang pemikir yang bijak dan ulama yang berilmu. Namun, hubungan antara Abu Nawas dan khalifah tidaklah sentiasa mulus. Abu Nawas dikenali karena keberaniannya bersuara dan tidak segan untuk mengkritik, walaupun kepada khalifah sekalipun. Suatu hari, ketika Harun al-Rasyid membuat keputusan yang Abu Nawas rasakan tidak adil terhadap rakyat biasa, Abu Nawas dengan berani menyuarakan pandangannya melalui sebuah syair yang halus tetapi tajam. Khalifah pada mulanya murka dengan kritikan Abu Nawas, tetapi setelah merenung syair tersebut, dia menyadari bahwa Abu Nawas sebenarnya mengingatkannya tentang tanggung jawabnya sebagai pemimpin. Hal ini membuktikan kedalaman karakter Abu Nawas yang tidak takut untuk menegakkan kebenaran, walaupun ia bermakna berisiko kehilangan kedudukan istimewanya di istana. Kisah-kisah kecerdikan Abu Nawas dalam berhadapan dengan pelbagai situasi menjadi legenda yang tersebar luas. Di sebuah kejadian yang tak terlupakan, seorang saudagar sombong datang ke istana dan mencabar mana-mana orang untuk berdebat dengannya tentang perdagangan dan ekonomi. Saudagar itu mendakwa bahwa tidak ada orang di istana yang lebih bijak daripadanya dalam hal perniagaan. Abu Nawas menerima cabaran tersebut dengan tenang. Dalam perdebatan yang berlangsung selama 3 jam, Abu Nawas bukan sahaja menunjukkan pengetahuannya yang mendalam tentang ekonomi Islam, tetapi juga membongkar keangkuhan dan kejahilan saudagar tersebut dengan cara yang bijak dan tidak menyakitkan hati. Akhirnya, saudagar tersebut mengaku tewas dan meminta maaf atas keangkuhannya. Tapi yang lebih luar biasa, Abu Nawas tidak pernah belajar khusus tentang ekonomi atau perdagangan, tetapi pengetahuan luasnya dalam Islam dan kemampuannya menganalisis dengan logik yang tajam membolehkannya menguasai mana-mana bidang yang dicabarkan kepadanya. Dari sini kita bisa melihat bahwa ilmu Islam yang komprehensif sebenarnya adalah asas kepada semua ilmu pengetahuan. Dalam bidang fiqh pula, Abu Nawas sering terlibat dalam diskusi dan perdebatan dengan ulama-ulama terkemuka. Walaupun dia bukan seorang faqih profesional, pemahamannya yang mendalam terhadap Al-Quran dan Sunnah serta kemampuannya berpikir secara analitis menjadikannya lawan bicara yang dihormati oleh para ulama. Mereka mengakui bahwa Abu Nawas mempunyai pemahaman yang unik dan seringkali memberikan perspektif baru dalam melihat sesuatu masalah fiqh. Suatu hari, timbul pertikaian di kalangan ulama tentang hukum sesuatu masalah yang rumit. Setelah berbincang panjang tanpa mencapai kesepakatan, mereka meminta pandangan Abu Nawas. Dengan menggunakan analogi yang kreatif dan rujukan yang tepat daripada Al-Quran dan hadis, Abu Nawas berjaya memberikan penjelasan yang memuaskan semua pihak dan menyelesaikan pertikaian tersebut. Kejadian ini membuktikan bahwa ilmu bukan sahaja tentang hafalan, tetapi juga tentang pemahaman dan kemampuan mengaplikasikan ilmu tersebut dalam kehidupan sebenar.
Abu Nawas menunjukkan bahwa seorang yang benar-benar berilmu adalah orang yang mampu menggunakan ilmunya untuk manfaat orang ramai dan menyelesaikan masalah dengan cara yang bijak. Sebagai seorang penyair, Abu Nawas mempunyai gaya yang unik dan revolusioner. Dia tidak terikat dengan konvensionalisme syair Arab klasik, tetapi berani memperkenalkan tema-tema baru dan gaya bahasa yang lebih mudah difahami oleh orang awam. Syair-syairnya seringkali menggunakan bahasa sehari-hari yang dicampur dengan bahasa klasik yang indah, menjadikannya mudah difahami tetapi tetap mempertahankan keindahan estetik. Salah satu tema kegemaran Abu Nawas dalam syair-syairnya ialah kritikan sosial. Dia tidak segan untuk mengkritik orang-orang kaya yang sombong, pemimpin yang zalim, dan ulama yang munafik. Namun, kritikannya selalu dibungkus dengan bahasa yang indah dan mengandungi elemen humor yang menjadikannya tidak menyakitkan tetapi tetap berkesan. Dalam sebuah syair yang terkenal, Abu Nawas mengkritik seorang kadi yang korup dengan cara yang sangat kreatif. Dia tidak menyebut nama kadi tersebut secara langsung, tetapi menggunakan simbolik dan metafora yang jelas merujuk kepada kadi tersebut. Syair tersebut menyebar dengan cepat dan akhirnya sampai ke telinga kadi berkenaan. Bukannya marah, kadi tersebut malah terinsaf dan mula memperbaiki tingkah lakunya. Jelaslah bahwa kehebatan Abu Nawas dalam menggunakan seni untuk tujuan dakwah dan islah. Dia faham bahwa kritikan yang disampaikan dengan cara yang kasar dan langsung seringkali tidak berkesan, malah boleh menimbulkan dendam. Sebaliknya, kritikan yang disampaikan melalui seni dan dengan cara yang bijak lebih berkesan untuk mengubah hati dan pikiran manusia. Abu Nawas juga terkenal dengan syair-syair cintanya yang penuh dengan perasaan dan makna. Namun, cinta yang digambarkan dalam syair Abu Nawas bukanlah cinta nafsu yang rendah, tetapi cinta yang mulia dan suci. Dia menggunakan tema cinta sebagai simbolik untuk menggambarkan kerinduan manusia kepada Tuhannya dan kecintaan yang mendalam terhadap agama Islam. Dalam salah satu syair cintanya yang paling terkenal, Abu Nawas menggambarkan perasaan seorang yang rindu kepada kekasihnya sebagai simbolik kepada kerinduan seorang hamba kepada Allah. Syair tersebut sangat indah dan menyentuh hati, tetapi pada masa yang sama mengandungi pengajaran spiritual yang mendalam. Banyak ulama yang menggunakan syair ini sebagai contoh bagaimana seni boleh digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kemampuan Abu Nawas menggabungkan keindahan seni dengan pengajaran agama menjadikannya unik dalam sejarah sastra Islam. Dia membuktikan bahwa seni dan agama bukanlah dua perkara yang bertentangan, tetapi boleh bergabung untuk menghasilkan karya yang indah dan bermakna. Walaupun terkenal dan dihormati, Abu Nawas tidak pernah lupa akan asal-usulnya yang sederhana. Dia seringkali pulang ke kampung halamannya untuk menziarahi ibunya dan membantu orang-orang kampung yang memerlukan bantuan. Sifat rendah hatinya ini menjadikannya dicintai bukan sahaja oleh golongan atasan di istana, tetapi juga oleh rakyat biasa. Pada suatu hari, ketika Abu Nawas pulang ke kampungnya, dia mendapati bahwa sebuah masjid di kampung tersebut dalam keadaan rosak dan memerlukan pembaikan. Tanpa berlengah, Abu Nawas menggunakan uang simpanannya untuk membaiki masjid tersebut. Ketika penduduk kampung ingin mengucapkan terima kasih, Abu Nawas berkata bahwa masjid tersebut adalah tempat dia mula belajar mengaji, jadi adalah tanggung jawabnya untuk menjaganya. Kejadian hal ini membuktikan bahwa walaupun Abu Nawas telah mencapai kedudukan tinggi dalam masyarakat, dia tidak pernah lupa akan jasa-jasa orang yang telah membantunya dan tempat-tempat yang telah membentuk karakternya. Sifat tahu mengenang budi ini adalah salah satu ciri-ciri mulia yang perlu diteladani oleh setiap muslim. Dalam pergaulan hariannya, Abu Nawas dikenali sebagai seorang yang penyayang dan suka menolong. Dia tidak pernah menolak orang yang datang meminta bantuan, sama ada bantuan keuangan maupun nasihat. Rumahnya seringkali dipenuhi oleh orang-orang yang datang untuk berbincang dengannya tentang pelbagai masalah kehidupan. Lebih menarik lagi, Abu Nawas mempunyai kemampuan istimewa untuk memahami masalah orang lain dengan cepat dan memberikan nasihat yang tepat. Dia tidak hanya memberikan nasihat berdasarkan ilmu yang dipelajarinya,
tetapi juga berdasarkan pengalaman hidup dan kebijaksanaan yang diperoleh melalui pergaulan dengan pelbagai lapisan masyarakat. Suatu hari, datang seorang pemuda yang sedih karena gagal dalam perniagaannya. Pemuda tersebut hampir putus asa dan mahu meninggalkan Baghdad untuk pulang ke kampung. Abu Nawas mendengar cerita pemuda tersebut dengan penuh perhatian, kemudian memberikan nasihat yang tidak hanya menenangkan hatinya, tetapi juga memberikan panduan praktikal untuk bangkit semula. Abu Nawas berkata kepada pemuda tersebut bahwa kegagalan adalah sebahagian daripada proses pembelajaran dan setiap orang berjaya pasti pernah gagal sebelum ini. Dia memberikan contoh daripada kisah-kisah para nabi dan sahabat yang pernah menghadapi kesusahan sebelum mencapai kejayaan. Nasihat Abu Nawas bukan sahaja memberikan semangat kepada pemuda tersebut, tetapi juga memberikan strategi praktikal untuk memulakan semula perniagaannya. Pemuda tersebut mengikut nasihat Abu Nawas dan akhirnya berjaya menjadi seorang saudagar yang berjaya. Bertahun-tahun kemudian, dia masih mengenang jasa Abu Nawas yang telah mengubah hidupnya. Kisah dari sini kita bisa melihat bahwa Abu Nawas bukan sahaja seorang penyair dan ulama yang hebat, tetapi juga seorang pembimbing yang bijak. Dalam konteks keilmuan, Abu Nawas mempunyai pendekatan yang holistik terhadap ilmu pengetahuan. Dia percaya bahwa ilmu agama, ilmu dunia, dan seni adalah saling berkaitan dan perlu dipelajari secara seimbang. Pendekatan ini menjadikannya seorang yang berpengetahuan luas dan mampu berfungsi dengan baik dalam pelbagai bidang kehidupan. Abu Nawas sering berkata bahwa Al-Quran adalah sumber semua ilmu pengetahuan. Dia menghabiskan banyak masa untuk mentadabur ayat-ayat Al-Quran dan menghubungkannya dengan pelbagai aspek kehidupan. Hasil daripada tadabur ini, dia sering mendapat inspirasi untuk syair-syairnya yang mengandungi hikmah yang mendalam. Dalam sebuah majelis ilmu, Abu Nawas pernah ditanya tentang rahasia kejayaannya dalam pelbagai bidang. Dia menjawab bahwa rahasianya ialah dia sentiasa menghubungkan setiap ilmu yang dipelajarinya dengan Al-Quran dan Sunnah. Menurutnya, Al-Quran adalah seperti matahari yang menerangi semua ilmu pengetahuan, dan tanpa cahaya matahari ini, ilmu-ilmu lain akan menjadi gelap dan tidak bermakna. Filosofi keilmuan Abu Nawas ini kemudiannya mempengaruhi ramai ulama dan sastrawan selepasnya. Mereka mula menyadari pentingnya pendekatan yang holistik dalam menuntut ilmu dan tidak memisahkan antara ilmu agama dengan ilmu dunia. Sebagai seorang dakwah, Abu Nawas mempunyai gaya yang unik dan berkesan. Dia tidak berdakwah dengan cara ceramah formal, tetapi melalui syair-syair, percakapan sehari-hari, dan teladan tingkah lakunya. Dakwahnya lebih kepada menyentuh hati dan menggerakkan perasaan orang ramai untuk mendekatkan diri kepada Allah. Abu Nawas faham bahwa setiap orang mempunyai tahap pemahaman dan penerimaan yang berbeza terhadap dakwah. Oleh itu, dia menggunakan pendekatan yang fleksibel dan sesuai dengan keadaan orang yang didakwahinya. Kepada golongan terpelajar, dia menggunakan hujah-hujah yang mendalam dan rujukan yang luas. Kepada orang awam, dia menggunakan bahasa yang mudah dan contoh-contoh yang dekat dengan kehidupan mereka. Dalam satu peristiwa, Abu Nawas bertemu dengan seorang pelacur yang terkenal di Baghdad. Bukannya menghukumnya atau berceramah panjang lebar tentang dosa, Abu Nawas hanya bertanya kepadanya tentang perasaannya dan apa yang dia harapkan dalam hidup. Melalui percakapan yang penuh belas kasihan ini, wanita tersebut mula menceritakan kisah hidupnya yang penuh dengan kesedihan dan kepayahan. Abu Nawas mendengar dengan penuh perhatian dan kemudian membacakan sebuah syair yang menggambarkan kasih sayang Allah yang tidak terbatas dan pintu taubat yang sentiasa terbuka. Syair tersebut sangat menyentuh hati wanita tersebut sehingga dia menangis dan memutuskan untuk bertaubat. Abu Nawas kemudian membantunya mendapat pekerjaan yang halal dan membimbingnya dalam proses taubat. Kejadian jelaslah bahwa kehebatan Abu Nawas dalam berdakwah. Dia tidak menghukum atau merendahkan orang yang berdosa, tetapi menunjukkan jalan keluar dan harapan. Pendekatannya yang penuh kasih sayang dan hikmah ini jauh lebih berkesan daripada ceramah yang menakutkan atau hukuman yang keras. Dalam hubungannya dengan keluarga,
Abu Nawas adalah seorang yang bertanggung jawab dan penyayang. Walaupun sering sibuk dengan aktiviti-aktiviti di istana dan majlis-majlis ilmu, dia tidak pernah mengabaikan tanggung jawabnya terhadap keluarga. Dia menikahi seorang wanita solehah yang memahami dan menyokong aktiviti-aktivitinya. Istrinya sering bercerita kepada tetangga-tetangga tentang kebaikan akhlak Abu Nawas di rumah. Menurutnya, Abu Nawas sangat membantu dalam urusan rumah tangga dan tidak pernah marah, walaupun makanan terlambat atau ada sesuatu yang tidak kemas. Dia juga seorang suami yang romantis dan sering menulis syair khas untuk istrinya. Ketika dianugerahkan anak, Abu Nawas menjadi seorang bapak yang sangat penyayang. Dia menghabiskan masa yang banyak untuk mengajar anak-anaknya mengaji dan menceritakan kisah-kisah Nabi dan para sahabat. Anak-anaknya kemudiannya menjadi orang-orang yang soleh dan berilmu, meneruskan warisan kebaikan bapa mereka. Yang mengejutkan, Abu Nawas tidak pernah memaksakan anak-anaknya untuk mengikuti jejaknya sebagai penyair. Dia memberikan kebebasan kepada mereka untuk memilih bidang yang diminati, tetapi dengan syarat bahwa apa sahaja bidang yang dipilih mestilah untuk kebaikan agama dan masyarakat. Pendekatan mendidik anak yang bijak jelaslah bahwa kefahaman Abu Nawas yang mendalam tentang fitrah dan bakat setiap individu. Dalam aspek ekonomi, Abu Nawas menunjukkan contoh yang baik tentang bagaimana seorang muslim sepatutnya menguruskan harta. Walaupun dia menerima ganjaran yang lumayan daripada khalifah dan orang-orang kaya lain yang menghadiahkan syair-syairnya, Abu Nawas tidak hidup secara berlebihan. Dia hidup secukupnya dan menggunakan kelebihan hartanya untuk membantu orang-orang yang memerlukan. Abu Nawas mempunyai konsep yang jelas tentang harta dalam Islam. Menurutnya, harta adalah amanah daripada Allah yang perlu digunakan dengan bijak dan bertanggung jawab. Dia tidak pernah menggunakan hartanya untuk sesuatu yang sia-sia atau haram, dan sentiasa memastikan bahwa sumber hartanya adalah halal. Suatu ketika, seorang saudagar kaya menawarkan sejumlah besar uang kepada Abu Nawas untuk menulis syair yang memuji perniagaannya, walaupun Abu Nawas tahu bahwa perniagaan tersebut menggunakan cara-cara yang meragukan. Abu Nawas menolak tawaran tersebut dengan sopan dan menjelaskan bahwa dia tidak boleh menggunakan bakatnya untuk mempromosikan sesuatu yang tidak yakin akan kehalalannya. Keputusan Abu Nawas hal ini membuktikan integriti dan keteguhan prinsipnya. Dia tidak sanggup mengorbankan akidah dan akhlaknya walaupun untuk mendapat keuntungan duniawi yang besar. Sifat ini menjadikannya dihormati oleh semua pihak, termasuk oleh orang yang ditolak tawarannya. Dalam pergaulan dengan pelbagai lapisan masyarakat, Abu Nawas menunjukkan akhlak yang mulia. Dia tidak membeza-bezakan orang berdasarkan status sosial, kekayaan, atau kedudukan. Sama ada berhadapan dengan khalifah atau dengan peminta sedekah di jalanan, Abu Nawas melayan mereka dengan penuh hormat dan kebaikan. Sifat rendah hati Abu Nawas ini pernah diuji ketika seorang pemuda sombong datang ke majelis dan mencabar kemampuannya dalam bersyair. Pemuda tersebut mendakwa bahwa syair-syairnya lebih baik daripada syair Abu Nawas dan dia sepatutnya mendapat pengiktirafan yang lebih tinggi. Bukannya marah atau tersinggung, Abu Nawas meminta pemuda tersebut untuk membacakan syairnya. Selepas mendengar, Abu Nawas memuji bahagian-bahagian yang baik dalam syair pemuda tersebut dan memberikan cadangan yang membina untuk memperbaiki bahagian-bahagian yang lemah. Sikap Abu Nawas yang tidak defensif dan sedia membantu ini menyebabkan pemuda tersebut merasa malu dengan keangkuhannya dan akhirnya meminta maaf. Kejadian dari sini kita bisa melihat kematangan emosi dan kearifan Abu Nawas dalam menangani situasi yang mencabar. Dia faham bahwa keangkuhan selalunya berpunca daripada ketidakmatangan dan ketidakpercayaan diri, dan cara terbaik untuk mengatasinya ialah dengan menunjukkan kebaikan dan tidak membalas dengan cara yang sama. Sebagai seorang ulama, Abu Nawas sangat mementingkan amal ibadat dan kehidupan spiritual. Dia tidak pernah meninggalkan sholat fardu walaupun sedang sibuk atau berada dalam majlis-majlis yang penting. Ketika tiba waktu sholat, dia akan meminta izin untuk menunaikan sholat terlebih dahulu sebelum meneruskan aktiviti.
Abu Nawas juga rajin menunaikan sholat sunat dan amalan-amalan sunnah yang lain. Dia sering bangun untuk menunaikan sholat tahajud dan menghabiskan masa yang panjang untuk bermuhasabah dan berzikir. Kehidupan spiritualnya yang mendalam ini memberikan ketenangan dan kekuatan kepada jiwanya untuk menghadapi pelbagai cabaran hidup. Dalam bulan Ramadan, Abu Nawas menunjukkan ketaatan yang luar biasa. Dia tidak hanya berpuasa dengan sempurna, tetapi juga meningkatkan amalan-amalan ibadatnya yang lain. Dia sering menghabiskan malam-malam Ramadan untuk membaca Al-Quran, berzikir, dan menulis syair-syair yang bernada kerohanian. Syair-syair Ramadan Abu Nawas adalah antara karya-karyanya yang paling indah dan menyentuh hati. Dia menggambarkan keindahan bulan Ramadan dan hikmah di sebalik ibadah puasa dengan bahasa yang sangat indah dan makna yang mendalam. Syair-syairnya ini kemudiannya menjadi populer dan sering dibacakan di majlis-majlis agama. Ketika menunaikan haji, Abu Nawas menunjukkan kesungguhan dan kekhusyukan yang luar biasa. Dia menghabiskan masa yang panjang di Masjidil Haram untuk tawaf, sholat, dan berdoa. Pengalaman haji ini memberikan kesan yang mendalam kepada spiritualitasnya dan menginspirasi banyak syair-syair yang indah tentang rindu kepada Baitullah. Sepulang daripada haji, Abu Nawas kelihatan lebih tenang dan khusyuk dalam ibadahnya. Dia sering bercerita tentang pengalaman spiritualnya di Tanah Suci dan bagaimana ia mengubah perspektifnya tentang kehidupan. Cerita-ceritanya ini menginspirasi ramai orang untuk menunaikan haji dan meningkatkan amal ibadat mereka. Dalam aspek dakwah, Abu Nawas menggunakan pengalaman hajinya sebagai bahan untuk menyeru orang ramai mendekatkan diri kepada Allah. Dia menceritakan bagaimana merasai kehadiran Allah di Ka'bah dan bagaimana pengalaman tersebut mengajar dia tentang makna sebenar kehidupan. Cerita-ceritanya yang penuh dengan perasaan dan keikhlasan ini sangat menyentuh hati pendengar. Hubungan Abu Nawas dengan para ulama pada zamannya juga sangat baik. Walaupun dia bukan seorang ulama formal yang mengajar di madrasah, tetapi para ulama menghormati pengetahuannya yang luas dan kebijaksanaannya dalam memahami agama. Mereka sering meminta pandangan Abu Nawas dalam pelbagai isu agama dan kemasyarakatan. Imam Abu Yusuf, seorang murid Imam Abu Hanifah yang terkenal, pernah berkata bahwa Abu Nawas mempunyai pemahaman yang mendalam tentang fiqh walaupun tidak pernah belajar secara formal dalam bidang tersebut. Menurutnya, Abu Nawas mampu memahami hikmah di sebalik hukum hakam syariat dan menjelaskannya dengan cara yang mudah difahami oleh orang awam. Dalam sebuah majelis yang dihadiri oleh ramai ulama, timbul persoalan yang rumit tentang hukum muamalat dalam perdagangan. Setelah perbincangan panjang tanpa mencapai kesepakatan, mereka meminta pandangan Abu Nawas. Dengan menggunakan analogi yang kreatif dan rujukan yang tepat daripada Al-Quran dan hadis, Abu Nawas berjaya memberikan penjelasan yang memuaskan semua pihak. Abu Nawas berkata bahwa dalam Islam, setiap transaksi mesti berdasarkan keadilan dan saling menguntungkan kedua-dua belah pihak. Dia menjelaskan dengan menggunakan contoh-contoh praktikal yang mudah difahami dan menunjukkan bagaimana prinsip-prinsip Islam boleh diaplikasikan dalam kehidupan seharian tanpa menyusahkan sesiapa. Penjelasan Abu Nawas ini tidak hanya menyelesaikan persoalan tersebut, tetapi juga membuka mata para ulama kepada pendekatan baru dalam memahami dan menjelaskan hukum Islam kepada masyarakat. Mereka mula menyadari pentingnya menggunakan bahasa yang mudah difahami dan contoh-contoh yang dekat dengan kehidupan orang ramai. Dalam bidang tafsir Al-Quran pula, Abu Nawas mempunyai pendekatan yang unik. Dia tidak hanya memahami makna zahir ayat-ayat Al-Quran, tetapi juga mampu menyelami makna batin yang mendalam. Kemampuannya ini terpancar melalui syair-syairnya yang sering mengandungi rujukan kepada ayat-ayat Al-Quran dengan interpretasi yang segar dan mencerahkan. Dalam satu peristiwa, seorang pemuda datang kepada Abu Nawas dan bertanya tentang makna ayat dalam surah Al-Baqarah yang berbunyi, "Dan Allah mengetahui apa yang kamu rahasiakan dan apa yang kamu zahirkan." Pemuda tersebut merasa takut karena dia sering mempunyai pikiran-pikiran negatif yang dia coba sembunyikan.
Abu Nawas menjelaskan dengan lembut bahwa ayat tersebut sebenarnya adalah rahmat Allah, bukan ancaman. Dia berkata bahwa Allah mengetahui segala-galanya termasuk perjuangan dalaman kita untuk menjadi lebih baik. Yang penting bukanlah tidak pernah mempunyai pikiran negatif, tetapi berusaha untuk mengawal dan memperbaikinya. Allah lebih menghargai orang yang berjuang melawan nafsunya berbanding orang yang tidak pernah diuji. Penjelasan Abu Nawas ini memberikan ketenangan kepada pemuda tersebut dan mengubah perspektifnya tentang hubungan dengan Allah. Dia mula memahami bahwa Allah adalah Tuhan yang Maha Pengasih yang sentiasa bersedia memaafkan hamba-Nya yang bertaubat. Sebagai seorang penyair, Abu Nawas juga menggunakan karyanya untuk mengajar orang ramai tentang sejarah Islam dan kisah-kisah para nabi. Dia menulis epik panjang tentang sirah Rasulullah SAW yang sangat indah dan menyentuh hati. Epik ini tidak hanya menceritakan peristiwa-peristiwa bersejarah, tetapi juga menyelami perasaan dan emosi para tokoh yang terlibat. Dalam epik tentang hijrah Rasulullah SAW, Abu Nawas menggambarkan perasaan sedih Rasulullah SAW ketika meninggalkan Makkah, tanah kelahirannya, dengan bahasa yang sangat menyentuh hati. Dia juga menggambarkan kegembiraan penduduk Madinah ketika menyambut kedatangan Rasulullah SAW dengan penuh kehangatan dan kasih sayang. Tapi yang lebih luar biasa, Abu Nawas tidak hanya menceritakan peristiwa-peristiwa besar dalam sejarah Islam, tetapi juga momen-momen kecil yang mengandungi pengajaran mendalam. Dia menceritakan bagaimana Rasulullah SAW senyum kepada kanak-kanak, bagaimana baginda bersabar dengan orang yang kasar, dan bagaimana baginda menunjukkan kasih sayang kepada hewan. Epik-epik sejarah Abu Nawas ini menjadi sangat populer dan sering dibacakan di majlis-majlis keagamaan. Orang ramai mendapat ilmu sejarah sambil menikmati keindahan bahasa dan syair. Pendekatan ini membuktikan bahwa pendidikan boleh menjadi menyeronokkan jika disampaikan dengan cara yang kreatif dan menarik. Dalam menghadapi kritikan dan serangan daripada pihak-pihak tertentu, Abu Nawas menunjukkan kesabaran dan kebijaksanaan yang luar biasa. Ada kalanya, beberapa orang yang tidak memahami karyanya menuduhnya sebagai penyair yang tidak serius dengan agama karena syair-syairnya kadang-kadang mengandungi humor dan kritikan sosial. Abu Nawas tidak membalas tuduhan-tuduhan tersebut dengan kemarahan atau pembelaan yang emosional. Sebaliknya, dia membalas dengan karya-karya yang lebih baik yang menunjukkan kedalaman ilmu agamanya dan ketulusan niatnya dalam berdakwah. Dia percaya bahwa karya yang baik akan berbicara sendiri dan kebenaran akan terpancar dengan sendirinya. Pada suatu hari, seorang kadi yang konservatif mengkritik Abu Nawas secara terbuka di hadapan khalifah, menuduhnya tidak layak berada di istana karena syair-syairnya terlalu bebas dan tidak sesuai dengan adab seorang muslim. Abu Nawas diminta untuk mempertahankan dirinya di hadapan khalifah dan para pembesar istana. Dengan tenang dan penuh hikmah, Abu Nawas menjawab tuduhan tersebut. Dia menjelaskan bahwa Islam adalah agama yang fleksibel dan mampu menyesuaikan diri dengan pelbagai keadaan dan budaya. Syair-syairnya yang menggunakan pendekatan yang berbeza sebenarnya bertujuan untuk mencapai golongan yang tidak dapat dicapai melalui pendekatan konvensional. Abu Nawas kemudian membacakan beberapa syairnya yang mengandungi pengajaran agama yang mendalam tetapi disampaikan dengan cara yang menarik dan mudah difahami. Dia menunjukkan bagaimana pendekatan yang kreatif sebenarnya lebih berkesan dalam menyampaikan pesan agama kepada orang ramai, terutama golongan muda dan mereka yang kurang berminat dengan ceramah-ceramah formal. Khalifah Harun al-Rasyid dan para hadirin terpukau dengan jawaban Abu Nawas. Mereka menyadari bahwa Abu Nawas sebenarnya seorang dai yang bijak yang menggunakan kaedah dakwah yang inovatif dan berkesan. Kadi yang mengkritik pun akhirnya mengakui kesilapannya dan meminta maaf kepada Abu Nawas. Kejadian jelaslah bahwa pentingnya memahami konteks dan tujuan sesuatu karya sebelum menghukumnya. Abu Nawas mengajar kita bahwa dalam berdakwah, kita perlu menggunakan pendekatan yang sesuai dengan zaman dan audiens yang ingin dicapai, asalkan tidak bercanggah dengan prinsip-prinsip asas Islam. Dalam aspek kehidupan sosial, Abu Nawas sangat aktif dalam kegiatan-kegiatan amal dan kebajikan.
Dia sering menganjurkan majelis-majelis untuk mengumpul derma bagi membantu orang-orang miskin dan anak-anak yatim. Yang menariknya, majelis-majelis amal ini tidak berbentuk ceramah yang membosankan, tetapi dikemas dalam bentuk majelis syair dan hiburan yang menarik. Abu Nawas akan membacakan syair-syair yang menyentuh hati tentang keperluan untuk membantu sesama, dan kemudian mengajak hadirin untuk menderma dengan sukarela. Pendekatannya yang tidak memaksa dan penuh dengan hikmah ini seringkali berjaya mengumpul derma yang banyak untuk tujuan-tujuan yang baik. Dalam satu peristiwa, berlaku banjir besar di salah satu kawasan di Baghdad yang menyebabkan ramai penduduk kehilangan tempat tinggal dan harta benda. Abu Nawas segera menganjurkan majelis amal khas untuk membantu mangsa-mangsa banjir. Dalam majelis tersebut, dia membacakan syair yang menggambarkan penderitaan mangsa-mangsa banjir dengan bahasa yang sangat menyentuh hati. Hadirin yang mendengar syair Abu Nawas tidak dapat menahan air mata dan berlumba-lumba untuk menderma. Dalam satu malam sahaja, majelis tersebut berjaya mengumpul derma yang cukup untuk membina semula rumah-rumah yang rosak dan memberikan bantuan kepada semua mangsa banjir. Kejayaan ini menunjukkan kuasa syair dan seni dalam menggerakkan hati manusia untuk berbuat kebaikan. Abu Nawas juga sangat prihatin tentang pendidikan anak-anak miskin. Dia sering menggunakan sebahagian daripada pendapatannya untuk membiayai pendidikan anak-anak yang tidak mampu. Dia percaya bahwa pendidikan adalah hak setiap anak tanpa mengira latar belakang keluarga mereka. Untuk memastikan program pendidikan ini berjalan dengan lancar, Abu Nawas bekerja sama dengan beberapa ulama dan saudagar yang prihatin untuk menubuhkan sebuah madrasah khas untuk anak-anak miskin. Madrasah ini tidak hanya mengajar ilmu agama, tetapi juga kemahiran praktikal yang boleh membantu anak-anak tersebut mencari pekerjaan di masa depan. Abu Nawas sendiri sering mengajar di madrasah tersebut, terutama dalam bidang bahasa Arab dan sastra. Cara pengajarannya yang menyeronokkan dan mudah difahami menjadikan anak-anak sangat gemar belajar dengannya. Dia menggunakan syair-syair pendek dan cerita-cerita menarik untuk mengajar tata bahasa dan kosa-kata Arab. Yang paling menarik, Abu Nawas mengajar anak-anak tersebut untuk menulis syair mereka sendiri. Dia percaya bahwa setiap orang mempunyai bakat kreatif yang perlu dipupuk dan dikembangkan. Beberapa orang anak didiknya kemudiannya menjadi penyair-penyair terkenal yang meneruskan tradisi syair Islam yang indah. Madrasah yang ditubuhkan oleh Abu Nawas ini kemudiannya menjadi model untuk institusi-institusi pendidikan lain. Pendekatan holistik yang menggabungkan pendidikan agama, pendidikan umum, dan pengembangan bakat kreatif menjadi rujukan untuk madrasah-madrasah lain di seluruh dunia Islam. Dalam hubungannya dengan khalifah dan para pembesar istana, Abu Nawas menunjukkan adab dan etika yang tinggi. Walaupun dia mempunyai hubungan yang rapat dengan khalifah, dia tidak pernah menggunakan pengaruhnya untuk kepentingan pribadi atau meminta sesuatu yang tidak patut. Dia sentiasa menjaga marwah dan integritinya dalam setiap pergaulan. Pada suatu hari, seorang saudagar kaya meminta Abu Nawas untuk melobi khalifah bagi pihaknya dalam sesuatu urus niaga yang menguntungkan. Sebagai balasan, saudagar tersebut menawarkan hadiah yang sangat besar kepada Abu Nawas. Tanpa teragak-agak, Abu Nawas menolak permintaan dan hadiah tersebut. Abu Nawas menjelaskan kepada saudagar tersebut bahwa hubungannya dengan khalifah adalah berdasarkan kepercayaan dan tidak patut digunakan untuk kepentingan pribadi. Dia berkata bahwa jika dia mula menggunakan pengaruhnya untuk hal-hal seperti ini, maka dia akan kehilangan marwah dan kepercayaan yang telah dibina sekian lama. Sikap Abu Nawas hal ini membuktikan integriti dan prinsip yang teguh. Dia tidak sanggup menjual marwah dan kehormatan dirinya walaupun untuk keuntungan duniawi yang besar. Sifat ini menjadikan dia dihormati bukan sahaja oleh khalifah, tetapi juga oleh semua orang yang mengenalinya. Dalam menghadapi ujian dan cabaran hidup, Abu Nawas menunjukkan ketabahan dan keimanan yang kuat kepada Allah. Di sebuah kejadian yang tak terlupakan, dia jatuh sakit dengan penyakit yang serius dan terpaksa berehat dari semua aktivitinya untuk tempoh yang lama. Walaupun dalam keadaan sakit, dia tidak pernah mengeluh atau mempersoalkan takdir Allah.
Sebaliknya, Abu Nawas menggunakan masa sakitnya untuk lebih mendekatkan diri kepada Allah. Dia menghabiskan masa yang panjang untuk berzikir, membaca Al-Quran, dan merenung tentang kehidupan. Pengalaman sakit ini memberikan inspirasi kepadanya untuk menulis syair-syair yang sangat indah tentang kesabaran dan reda dengan takdir Allah. Dalam salah satu syairnya yang ditulis ketika sakit, Abu Nawas menggambarkan bagaimana ujian sakit sebenarnya adalah rahmat Allah yang menyucikan jiwa dan mendekatkan hamba kepada Tuhannya. Syair tersebut sangat menyentuh hati dan kemudiannya menjadi sumber inspirasi bagi ramai orang yang menghadapi ujian yang sama. Ketika Abu Nawas sembuh dari penyakitnya, dia kelihatan lebih tenang dan khusyuk dalam ibadahnya. Pengalaman sakit telah mengajar dia untuk lebih menghargai nikmat sihat dan tidak mengambil mudah setiap hari yang diberikan oleh Allah. Dia mulai lebih fokus kepada perkara-perkara yang benar-benar penting dalam hidup. Sebagai seorang yang telah mencapai kemuncak dalam bidang sastra dan dikenali di seluruh dunia Islam, Abu Nawas tidak pernah merasa bangga atau sombong dengan pencapaiannya. Dia sentiasa mengingatkan dirinya bahwa semua bakat dan kejayaan yang diperolehnya adalah kurnia daripada Allah dan harus digunakan untuk kebaikan. Abu Nawas sering berkata kepada murid-muridnya bahwa kejayaan sebenar bukanlah dinilai daripada kemasyhuran atau kekayaan yang diperoleh, tetapi daripada sejauh mana seseorang dapat menggunakan bakatnya untuk membantu orang lain dan mendekatkan diri kepada Allah. Falsafah hidup ini menjadi panduan bagi semua tindak tanduknya. Dalam sebuah majelis yang dihadiri oleh para penyair muda, Abu Nawas memberikan nasihat yang sangat berharga. Dia berkata bahwa syair yang baik adalah syair yang tidak hanya indah untuk didengar, tetapi juga mampu menyentuh hati dan mengubah hidup orang yang mendengarnya. Syair yang tidak memberikan manfaat kepada masyarakat adalah sia-sia walaupun indah bahasanya. Abu Nawas juga mengingatkan para penyair muda untuk sentiasa jujur dalam karya mereka dan tidak menulis sesuatu yang bertentangan dengan akidah dan akhlak Islam demi populariti atau keuntungan material. Dia berkata bahwa penyair yang benar adalah penyair yang menggunakan bakatnya sebagai amanah daripada Allah untuk menyebar kebaikan di muka bumi. Nasihat Abu Nawas ini sangat berkesan dan menginspirasi ramai penyair muda untuk menghasilkan karya-karya yang bermakna dan bermanfaat. Mereka mulai menyadari bahwa seni dan sastra bukan hanya untuk hiburan, tetapi juga mempunyai tanggung jawab sosial yang besar dalam membentuk minda dan hati masyarakat. Ketika Abu Nawas mulai memasuki usia tua, dia tidak mengurangkan aktiviti dakwah dan pengajarannya. Malah, dia menjadi lebih bersemangat untuk menyampaikan ilmu dan pengalamannya kepada generasi muda. Dia percaya bahwa ilmu yang tidak disampaikan kepada orang lain akan hilang bersama pemiliknya. Abu Nawas mulai menulis memoir dan mengumpul syair-syairnya dalam bentuk diwan yang lengkap. Dia mahu memastikan bahwa karya-karyanya dapat dinikmati dan dipelajari oleh generasi akan datang. Dalam memoir tersebut, dia berkongsi pengalaman hidup, pelajaran yang dipelajari, dan nasihat untuk orang muda. Yang menariknya, memoir Abu Nawas tidak hanya bercerita tentang kejayaan dan kegembiraan, tetapi juga tentang kegagalan dan kesedihan yang pernah dialaminya. Dia berkongsi bagaimana setiap ujian dan cabaran telah mengajar dia sesuatu yang berharga dan menjadikannya seorang yang lebih bijak dan matang. Melalui memoir ini, pembaca dapat melihat sisi kemanusiaan Abu Nawas yang sebenar. Mereka dapat memahami bahwa walaupun dia seorang yang jenius dan berpengaruh, dia tetap seorang manusia biasa yang mempunyai perasaan, kelemahan, dan perjuangan dalaman seperti orang lain. Dalam bahagian akhir hayatnya, Abu Nawas lebih banyak menghabiskan masa untuk beribadah dan merenung tentang kehidupan akhirat. Dia mulai menulis syair-syair yang lebih bernada kerohanian dan mengandungi renungan mendalam tentang kematian dan kehidupan selepas mati. Syair-syair jelaslah bahwa kematangan spiritual dan kesiapannya menghadapi panggilan Allah. Salah satu syair terakhir Abu Nawas yang paling terkenal adalah renungannya tentang kematian. Dalam syair tersebut, dia menggambarkan kematian bukan sebagai sesuatu yang menakutkan, tetapi sebagai pertemuan yang dinanti-nantikan dengan Allah yang Maha Pengasih.
Syair hal ini membuktikan keimanan dan ketakwaan Abu Nawas yang mendalam. Abu Nawas meninggal dunia pada tahun 814 Masehi dalam keadaan yang tenang dan damai. Menjelang kematiannya, dia masih sempat memberikan nasihat terakhir kepada keluarga dan sahabat-sahabatnya. Dia meminta mereka untuk terus menegakkan kebenaran, membantu orang yang memerlukan, dan tidak melupakan Allah dalam setiap keadaan. Berita kematian Abu Nawas menyebar dengan pantas ke seluruh Baghdad dan dunia Islam. Ribuan orang datang untuk menghadiri pengebumiannya, termasuk Khalifah Harun al-Rashid, para ulama, saudagar, dan orang-orang biasa yang pernah tersentuh dengan karya-karyanya. Pemakaman Abu Nawas menjadi salah satu pemakaman yang paling besar dalam sejarah Baghdad. Khalifah Harun al-Rashid sendiri yang memimpin sholat jenazah Abu Nawas. Dalam ucapannya, Khalifah berkata bahwa dunia telah kehilangan seorang jenius yang tidak akan mudah digantikan. Dia memuji sumbangan Abu Nawas kepada dunia sastra dan dakwah, serta akhlaknya yang mulia yang patut diteladani oleh semua orang. Para ulama yang hadir turut memberikan testimoni tentang kebaikan Abu Nawas. Mereka berkata bahwa walaupun Abu Nawas tidak pernah bergelar ustaz atau qadi, tetapi sumbangannya kepada agama Islam sangat besar melalui karya-karya dan teladannya. Dia telah menunjukkan bahwa dakwah boleh dilakukan melalui pelbagai cara, termasuk melalui seni dan sastra. Warisan Abu Nawas tidak berakhir dengan kematiannya. Karya-karyanya terus dibaca dan dipelajari oleh generasi demi generasi. Diwan syairnya menjadi rujukan penting dalam dunia sastra Arab dan diterjemahkan ke dalam pelbagai bahasa. Syair-syairnya masih dikutip dan dijadikan inspirasi oleh penyair-penyair modern. Yang lebih penting lagi, pendekatan dakwah Abu Nawas yang kreatif dan fleksibel menjadi inspirasi bagi para dai dan pendakwah di seluruh dunia. Mereka belajar bahwa dakwah tidak terhad kepada ceramah dan kuliah sahaja, tetapi boleh dilakukan melalui seni, sastra, dan pelbagai bentuk kreatif yang lain. Madrasah yang ditubuhkan oleh Abu Nawas terus beroperasi dan menjadi pusat pembelajaran yang penting. Pendekatan pendidikan holistik yang diperkenaikannya terus digunakan dan dikembangkan oleh institusi-institusi pendidikan lain. Ramai ulama dan sastrawan terkenal yang merupakan hasil didikan dari madrasah tersebut. Dalam dunia modern hari ini, nama Abu Nawas masih dikenali dan dihormati. Jalan-jalan dan institusi-institusi pendidikan di seluruh dunia Arab diberi nama sempena namanya. Karya-karyanya dipelajari di university dan menjadi subjek kajian akademik yang serius. Yang paling penting, semangat dan nilai-nilai yang diperjuangkan oleh Abu Nawas masih relevan hingga hari ini. Integritinya dalam berpegang kepada prinsip, keberaniannya menegakkan kebenaran, dan kebijakannya dalam berdakwah adalah teladan yang perlu diikuti oleh setiap muslim, tidak kira dalam bidang apa mereka berkhidmat. Abu Nawas mengajar kita bahwa kejayaan sebenar dalam hidup bukanlah diukur daripada kemasyhuran atau kekayaan yang diperoleh, tetapi daripada sejauh mana kita dapat menggunakan bakat dan peluang yang diberikan Allah untuk membantu sesama manusia dan menegakkan kebenaran. Dia menunjukkan bahwa setiap orang, tidak kira latar belakangnya, boleh menjadi seorang yang memberikan impak positif kepada masyarakat jika dia mempunyai tekad yang kuat dan iman yang teguh. Kisah Abu Nawas juga mengingatkan kita tentang pentingnya pendidikan yang seimbang. Dia bukan hanya menguasai ilmu agama, tetapi juga ilmu dunia dan seni. Gabungan ilmu yang luas ini menjadikannya seorang yang dapat berfungsi dengan baik dalam pelbagai aspek kehidupan dan memberikan sumbangan yang bermakna kepada masyarakat. Selain itu, Abu Nawas menunjukkan pentingnya menjaga adab dan akhlak dalam setiap aspek kehidupan. Walaupun dia mempunyai kedudukan yang tinggi dan pengaruh yang besar, dia sentiasa rendah hati dan tidak sombong. Dia melayan semua orang dengan baik tanpa mengira status sosial mereka. Kisah Abu Nawas juga mengajar kita tentang pentingnya kreativiti dalam dakwah. Dia tidak terikat dengan kaedah dakwah konvensional, tetapi menggunakan seni dan sastra untuk menyampaikan pesan agama. Pendekatannya yang inovatif ini terbukti sangat berkesan dan masih relevan hingga hari ini. Akhirnya,
Kehidupan Abu Nawas menunjukkan bahwa setiap ujian dan cabaran dalam hidup mempunyai hikmah dan pelajaran yang berharga. Pengalaman masa kecilnya yang susah, penyakit yang dialaminya, dan berbagai cabaran yang dihadapinya tidak menjadikannya lemah, tetapi sebaliknya memperkuatkan karakter dan imannya. Sebagai penutup, kisah Abu Nawas adalah inspirasi bagi setiap muslim untuk tidak pernah berputus asa dalam menghadapi cabaran hidup dan sentiasa berusaha untuk memberikan yang terbaik dalam setiap bidang yang diceburi. Dia membuktikan bahwa dengan iman yang kuat, ilmu yang luas, dan akhlak yang mulia, seseorang boleh meninggalkan warisan yang berharga untuk umat manusia. Mari kita teladani semangat Abu Nawas dalam menuntut ilmu, menegakkan kebenaran, membantu sesama, dan sentiasa berusaha untuk menjadi hamba Allah yang soleh dan bermanfaat kepada masyarakat. Semoga kisah beliau menjadi inspirasi untuk kita semua dalam menjalani kehidupan sebagai seorang muslim yang sejati. Namun kisah Abu Nawas tidak berakhir dengan kematiannya. Ada satu rahasia besar yang tidak ramai orang ketahui tentang beliau. Sebelum meninggal dunia, Abu Nawas telah menulis surat wasiat khas yang hanya dibuka 30 hari selepas pemakaman beliau. Kandungan surat wasiat ini menggemparkan seluruh Baghdad dan mengubah cara orang memandang kehidupan dan kejayaan. Dalam surat wasiat tersebut, Abu Nawas mendedahkan bahwa selama bertahun-tahun, dia telah menjalankan program rahasia untuk membantu anak-anak jalanan dan budak-budak yang diperdagangkan. Menggunakan jaringan sahabat-sahabatnya yang terdiri daripada saudagar, ulama, dan pegawai istana, Abu Nawas telah menyelamatkan beratus-ratus kanak-kanak daripada kehidupan yang mengerikan. Yang lebih mengejutkan lagi, Abu Nawas mendedahkan bahwa dia telah menggunakan sebahagian besar daripada kekayaannya untuk membeli kebebasan budak-budak tersebut dan kemudian memberikan mereka pendidikan dan kemahiran untuk hidup bebas. Program rahasia ini dijalankan dengan begitu halus sehingga tidak seorang pun yang mengisyakinya, termasuk Khalifah Harun al-Rashid. Dalam surat wasiat tersebut, Abu Nawas menulis bahwa dia tidak mahu program ini diketahui umum semasa hidupnya karena dia tidak mahu orang menganggap bahwa dia berbuat baik untuk mendapat pujian. Baginya, amal jariah yang terbaik ialah yang dilakukan dengan diam-diam, tanpa sesiapa mengetahui kecuali Allah. Jelaslah bahwa ketulusan dan keikhlasan Abu Nawas dalam beramal. Apabila surat wasiat ini dibacakan di hadapan khalifah dan para pembesar istana, semua yang hadir tidak dapat menahan air mata. Mereka menyadari bahwa selama ini mereka hanya melihat satu sisi daripada Abu Nawas sebagai penyair dan ulama, tetapi tidak mengetahui sisi kemanusiaannya yang luar biasa dalam membantu golongan yang paling memerlukan dalam masyarakat. Salah seorang daripada anak-anak yang telah diselamatkan oleh Abu Nawas, yang kini telah menjadi seorang saudagar yang berjaya, tampil ke hadapan dan bercerita tentang bagaimana Abu Nawas telah mengubah hidupnya. Dia menceritakan bagaimana Abu Nawas bukan sahaja menyelamatkannya daripada kehidupan hamba, tetapi juga memberikan pendidikan terbaik dan bimbingan yang berterusan sehingga dia berjaya dalam hidup. Pemuda itu bercerita bahwa Abu Nawas sering berkata kepadanya dan kanak-kanak lain yang diselamatkan bahwa setiap manusia dilahirkan dengan potensi yang sama untuk menjadi hebat, tanpa mengira latar belakang keluarga atau keadaan mereka. Yang menentukan kejayaan seseorang bukanlah dari mana dia berasal, tetapi sejauh mana dia sanggup berusaha dan bertawakal kepada Allah. Cerita ini membuka mata khalifah dan para pembesar istana tentang masalah sosial yang wujud dalam masyarakat mereka. Mereka menyadari bahwa walaupun Baghdad adalah pusat peradaban dunia pada masa itu, masih terdapat golongan yang tertindas dan memerlukan bantuan. Program rahasia Abu Nawas menjadi inspirasi untuk mereka mengambil langkah-langkah yang lebih serius dalam menangani masalah sosial. Atas arahan Khalifah Harun al-Rashid, program yang telah dimulakan oleh Abu Nawas ini diteruskan dan diperluaskan. Sebuah jabatan khas ditubuhkan untuk menangani isu anak-anak jalanan dan perdagangan budak. Jabatan ini menggunakan kaedah yang sama seperti yang digunakan oleh Abu Nawas, yaitu beroperasi secara rahasia untuk menyelamatkan mangsa-mangsa dan kemudian memberikan mereka pendidikan dan kemahiran. Yang menariknya, dalam surat wasiat tersebut,
Abu Nawas juga meninggalkan panduan terperinci tentang bagaimana menjalankan program sedemikian dengan berkesan. Dia berkongsi pengalaman dan strategi yang telah digunakannya selama bertahun-tahun, termasuk cara mengenal pasti mangsa, cara menghubungi mereka tanpa menimbulkan syakwa sangka, dan cara memberikan bantuan yang berkesan. Abu Nawas juga meninggalkan senarai nama-nama orang yang boleh dipercayai untuk meneruskan kerja ini, termasuk beberapa sahabat rapatnya yang telah membantu dalam program rahasia tersebut. Dia memberikan profil lengkap setiap orang ini, termasuk kelebihan dan kelemahan mereka, supaya penerus program dapat memilih orang yang sesuai untuk setiap tugas. Salah satu aspek yang paling menarik dalam surat wasiat Abu Nawas ialah rencananya untuk masa depan. Dia telah merancang bahwa program ini tidak hanya sepatutnya diteruskan di Baghdad, tetapi diperluaskan ke seluruh wilayah Kekhalifahan Abbasiyah. Dia percaya bahwa masalah anak-anak jalanan dan perdagangan budak wujud di mana-mana dan memerlukan penyelesaian yang menyeluruh. Abu Nawas turut mencadangkan bahwa setiap wilayah sepatutnya mempunyai pusat pemulihan khas untuk mangsa-mangsa yang diselamatkan. Pusat-pusat ini bukan sahaja memberikan tempat tinggal sementara, tetapi juga pendidikan formal, latihan kemahiran, dan bimbingan psikologi untuk membantu mereka pulih daripada trauma yang dialami. Yang lebih mengagumkan lagi, Abu Nawas telah merancang sistem pemantauan jangka panjang untuk memastikan bahwa mangsa-mangsa yang diselamatkan benar-benar berjaya dalam kehidupan mereka. Dia percaya bahwa menyelamatkan seseorang sahaja tidak cukup jika tidak diikuti dengan sokongan berterusan untuk membantu mereka membina kehidupan yang baru dan bermakna. Dalam bahagian lain surat wasiat tersebut, Abu Nawas mendedahkan rahasia lain yang tidak kalah mengejutkan. Dia menulis bahwa sejak muda lagi, dia telah bermimpi untuk menulis sebuah ensiklopedia lengkap tentang Islam yang boleh difahami oleh semua lapisan masyarakat, daripada ulama hingga ke orang awam yang tidak pandai membaca. Abu Nawas telah menghabiskan hampir 20 tahun untuk mengumpul bahan-bahan untuk ensiklopedia ini. Dia telah menemu bual beratus-ratus ulama, mengkaji ribuan manuskrip, dan mengembara ke pelbagai tempat untuk mendapatkan maklumat yang tepat dan lengkap. Ensiklopedia ini merangkumi semua aspek kehidupan Islam, daripada akidah dan fiqh hingga ke adab dan akhlak. Yang menjadikan ensiklopedia Abu Nawas istimewa ialah pendekatannya yang unik. Dia tidak hanya menyenaraikan hukum hakam dan peraturan, tetapi juga menjelaskan hikmah dan falsafah di sebalik setiap ajaran Islam. Dia menggunakan bahasa yang mudah difahami dan memberikan contoh-contoh praktikal yang dekat dengan kehidupan seharian. Setiap topik dalam ensiklopedia ini disertakan dengan syair-syair indah yang memudahkan orang untuk mengingat dan memahami ajaran tersebut. Abu Nawas percaya bahwa syair adalah kaidah yang paling berkesan untuk mengajar dan menyebar ilmu karena mudah diingat dan menyentuh hati. Ensiklopedia Abu Nawas juga mengandungi bahagian khas tentang perbandingan pandangan ulama yang berbeda dalam isu-isu fiqh yang masih dipertikaikan. Dia tidak mengambil parti kepada mana-mana mazhab tertentu, tetapi menyajikan semua pandangan dengan adil dan memberikan pembaca kebebasan untuk memilih pandangan yang mereka rasa paling munasabah. Yang paling menarik, Abu Nawas telah merancang bahwa ensiklopedia ini sepatutnya tidak hanya ditulis dalam bahasa Arab, tetapi juga diterjemahkan ke dalam pelbagai bahasa tempatan supaya dapat difahami oleh semua muslim tanpa mengira latar belakang bahasa mereka. Dia telah pun mula kerja terjemahan ke dalam bahasa Parsi dan Turki sebelum kematiannya. Dalam surat wasiat tersebut, Abu Nawas meminta supaya ensiklopedia ini diselesaikan oleh sekumpulan ulama yang telah dipilihnya dan kemudian disebarkan secara percuma ke seluruh dunia Islam. Dia tidak mahu ada sesiapa yang tidak dapat mengakses ilmu karena kekurangan uang atau kedudukan sosial. Khalifah Harun al-Rashid sangat terkesan dengan visi Abu Nawas ini dan segera mengarahkan untuk menubuhkan jawatan kuasa khas untuk menyelesaikan ensiklopedia tersebut. Para ulama terbaik dari seluruh dunia Islam dijemput untuk menyertai proyek ini dan memastikan ia diselesaikan mengikut standar yang telah ditetapkan oleh Abu Nawas. Proyek ensiklopedia Abu Nawas mengambil masa 5 tahun untuk diselesaikan. Apabila siap, ia terdiri daripada 20 jilid yang merangkumi semua aspek kehidupan Islam.
Ensiklopedia ini kemudiannya menjadi rujukan utama untuk ulama dan masyarakat Islam di seluruh dunia dan masih digunakan hingga hari ini. Yang membanggakan, Ensiklopedia Abu Nawas tidak hanya menjadi rujukan untuk Muslim sahaja, tetapi juga dikaji oleh sarjana-sarjana bukan Islam yang ingin memahami ajaran dan peradaban Islam dengan lebih mendalam. Ia telah diterjemahkan ke dalam lebih daripada 50 bahasa dan menjadi salah satu karya agung dalam sejarah penulisan Islam. Selain daripada ensiklopedia, Abu Nawas juga meninggalkan koleksi syair yang tidak pernah dipublikasikan semasa hidupnya. Koleksi ini mengandungi syair-syair yang lebih pribadi dan mendalam, termasuk renungannya tentang kematian, doa-doa khusus, dan dialog spiritualnya dengan Allah. Syair-syair jelaslah bahwa sisi yang sangat intim dan spiritual daripada kehidupan Abu Nawas. Dalam salah satu syair yang paling menyentuh hati, Abu Nawas menulis tentang perjalanan spiritualnya dari seorang anak yatim yang miskin hingga menjadi seorang yang terkenal di seluruh dunia Islam. Dia merenungkan bagaimana Allah telah mengujinya dengan pelbagai cara dan bagaimana setiap ujian telah menjadikannya lebih kuat dan lebih dekat kepada Tuhannya. Abu Nawas juga menulis tentang penyesalannya terhadap beberapa kesilapan yang telah dilakukannya dalam hidup. Walaupun dia dikenali sebagai seorang yang soleh dan berakhlak mulia, dia tetap seorang manusia yang tidak terlepas daripada melakukan kesilapan. Keikhlasannya dalam mengakui kesilapan jelaslah bahwa kerendahan hatinya yang luar biasa. Yang paling mengharukan ialah syair Abu Nawas untuk ibunya yang telah meninggal dunia sebelum dia mencapai kemasyhuran. Dalam syair tersebut, dia meminta maaf karena tidak dapat membalas jasa ibunya yang telah bersusah payah membesarkannya dalam keadaan yang susah. Dia berdoa supaya Allah merahmati ibunya dan menempatkannya di dalam surga. Koleksi syair pribadi Abu Nawas ini kemudiannya dikompilasi dalam sebuah jilid khas yang dikenali sebagai Munajat Abu Nawas atau Dialog Abu Nawas dengan Allah. Jilid ini menjadi sangat populer di kalangan sufi dan orang-orang yang menjalani kehidupan spiritual yang mendalam. Selain daripada karya-karya bertulis, Abu Nawas juga meninggalkan warisan dalam bentuk murid-murid yang telah dibimbingnya secara pribadi. Beberapa orang daripada murid-muridnya ini kemudiannya menjadi ulama dan sastrawan terkenal yang meneruskan tradisi keilmuan dan kesastraan yang telah dimulakan oleh guru mereka. Salah seorang murid Abu Nawas yang paling terkenal ialah Ahmad ibn Muhammad al-Baghdadi, yang kemudiannya dikenali sebagai Abu Ahmad al-Adib. Dia telah meneruskan gaya syair gurunya, tetapi dengan sentuhan tersendiri yang lebih fokus kepada pendidikan anak-anak dan remaja. Syair-syairnya banyak digunakan di madrasah-madrasah untuk mengajar anak-anak tentang akidah dan akhlak. Murid lain Abu Nawas, Fatimah bin Abdullah, menjadi antara penyair wanita yang pertama dalam dunia Islam yang karyanya diiktiraf secara meluas. Dia telah meneruskan tradisi Abu Nawas dalam menggunakan syair untuk dakwah, tetapi lebih fokus kepada isu-isu wanita dan keluarga. Syair-syairnya memberikan panduan kepada wanita Islam tentang bagaimana menjalankan peranan mereka sebagai istri dan ibu sambil tetap aktif dalam masyarakat. Lebih menarik lagi, Abu Nawas tidak hanya mengajar murid-muridnya tentang seni bersyair, tetapi juga tentang adab kehidupan dan cara berinteraksi dengan masyarakat. Dia menekankan pentingnya integriti, kejujuran, dan keikhlasan dalam setiap aspek kehidupan. Murid-muridnya dikenali bukan sahaja karena kemahiran mereka dalam sastra, tetapi juga karena akhlak mereka yang mulia. Abu Nawas juga telah mewujudkan sesuatu yang dikenali sebagai Majelis Hikmah Abu Nawas, yaitu sebuah forum mingguan di mana para pelajar, ulama, dan orang awam boleh berkumpul untuk berbincang tentang pelbagai isu yang berkaitan dengan agama, sastra, dan kehidupan seharian. Majelis ini berterusan walaupun selepas kematiannya dan menjadi model untuk forum-forum ilmiah yang serupa di tempat lain. Dalam majelis ini, tiada hierarki atau protokol yang ketat. Sesiapa sahaja boleh bertanya soalan atau memberikan pendapat, tidak kira usia atau latar belakang mereka. Abu Nawas percaya bahwa hikmah boleh datang dari sesiapa sahaja dan kita perlu sentiasa terbuka untuk belajar daripada orang lain.
Salah satu daripada tradisi yang paling populer dalam Majelis Hikmah Abu Nawas ialah malam syair terbuka, di mana sesiapa sahaja boleh tampil ke hadapan dan membacakan syair mereka sendiri untuk mendapat maklum balas dan cadangan penambahbaikan daripada hadirin. Banyak penyair terkenal yang memulakan kerjaya mereka melalui malam-malam seperti ini. Abu Nawas juga memperkenalkan konsep syair bersama, di mana beberapa orang penyair akan bergabung untuk menulis sebuah syair panjang tentang topik tertentu. Setiap orang akan menyumbang beberapa baris mengikut giliran, dan hasilnya selalunya adalah karya yang sangat kreatif dan menarik. Konsep ini kemudiannya diadaptasi di tempat-tempat lain dan menjadi sebahagian daripada tradisi sastra Arab. Yang paling membanggakan tentang warisan Abu Nawas ialah pengaruhnya terhadap perkembangan bahasa Arab itu sendiri. Banyak perkataan dan ungkapan yang dicipta atau dipopulerkan olehnya masih digunakan dalam bahasa Arab modern. Gaya bahasanya yang menggabungkan keanggunan klasik dengan kesederhanaan kontemporari telah mempengaruhi generasi demi generasi penulis dan penyair Arab. Abu Nawas juga telah memperkenalkan beberapa bentuk syair baru yang tidak wujud sebelumnya. Salah satunya ialah kasidah pendek, yang hanya terdiri daripada 8 hingga 12 baris tetapi syarat dengan makna. Bentuk ini sangat sesuai untuk masyarakat yang sibuk karena mudah dibaca dan diingat, tetapi tetap memberikan impak yang mendalam. Bentuk syair lain yang diperkenakannya ialah syair dialog, di mana dia menulis percakapan antara dua atau lebih watak untuk menyampaikan pengajaran moral atau agama. Bentuk ini kemudiannya berkembang menjadi drama dan teater dalam dunia Arab, membuka medan baru dalam seni persembahan Islam. Pengaruh Abu Nawas juga dapat dilihat dalam bidang pendidikan. Kaedah pengajarannya yang menggabungkan pembelajaran formal dengan aktiviti kreatif telah diadaptasi oleh banyak institusi pendidikan. Konsep pembelajaran melalui seni yang diperkenaikannya kini menjadi sebahagian daripada kurikulum di banyak sekolah dan universiti. Abu Nawas juga merupakan antara orang pertama yang menekankan pentingnya pendidikan holistik yang tidak hanya fokus kepada hafalan, tetapi juga kepada kefahaman, aplikasi, dan kreativiti. Filosofi pendidikannya ini telah mempengaruhi ramai ahli pendidik dan masih relevan dalam konteks pendidikan modern. Dalam aspek dakwah pula, pendekatan Abu Nawas yang menggunakan seni dan sastra untuk menyampaikan pesan agama telah menginspirasi ramai dai kontemporari. Mereka mula menyadari bahwa dakwah tidak hanya boleh dilakukan melalui ceramah dan kuliah, tetapi juga melalui drama, musik, puisi, dan pelbagai bentuk seni yang lain. Abu Nawas telah membuktikan bahwa seni dan agama bukan dua perkara yang bertentangan, tetapi boleh saling melengkapi untuk mencapai matlamat yang sama, yaitu membimbing manusia kepada jalan yang benar. Pendekatan ini telah membuka pintu baru dalam dunia dakwah dan membolehkan pesan Islam sampai kepada golongan yang mungkin tidak dapat dicapai melalui kaedah konvensional. Hari ini, lebih dari 1000 tahun selepas kematiannya, nama Abu Nawas masih disebut dengan penuh hormat dan kekaguman. Universiti-universiti di seluruh dunia mempunyai jabatan khas yang mengkaji karya dan sumbangan Abu Nawas kepada peradaban manusia. Tesis dan disertasi tentang beliau terus dihasilkan oleh para sarjana yang ingin memahami jenius dan warisan yang ditinggalkannya. Negara-negara Arab telah mengistihharkan tarikh lahir Abu Nawas sebagai Hari Kebangsaan Sastra, dan pelbagai acara dan festival dianjurkan untuk memperingati sumbangannya. Hadiah sastra yang bergengsi dinamakan Sempena namanya, dan penerima hadiah tersebut adalah antara penulis dan penyair terbaik dalam dunia Arab kontemporari. Yang paling mengharukan ialah di kampung kelahiran Abu Nawas di Ahvaz, sebuah museum khas telah dibina untuk memperingati kehidupan dan karyanya. Museum ini mengandungi koleksi manuskrip asal karyanya, barangan pribadi, dan pameran interaktif yang menceritakan perjalanan hidup beliau. Ribuan pelancong dari seluruh dunia datang setiap tahun untuk menghormati memori seorang jenius yang telah mengubah wajah sastra dan dakwah Islam. Kisah Abu Nawas mengajar kita bahwa setiap insan mempunyai potensi untuk menjadi luar biasa jika mereka sanggup bekerja keras, berpegang teguh kepada prinsip, dan menggunakan bakat mereka untuk kebaikan bersama.
Dia membuktikan bahwa latar belakang yang susah bukan halangan untuk mencapai kejayaan, malah boleh menjadi motivasi untuk berusaha lebih keras. Abu Nawas juga menunjukkan pentingnya keseimbangan dalam hidup. Dia bukan sahaja seorang ulama yang alim, tetapi juga seorang suami yang penyayang, bapa yang bertanggung jawab, dan ahli masyarakat yang prihatin. Dia tidak mengabaikan mana-mana aspek kehidupannya dan berusaha untuk menjadi yang terbaik dalam setiap peranan yang dimainkannya. Warisan terbesar Abu Nawas ialah bukti bahwa Islam adalah agama yang fleksibel dan mampu menyesuaikan diri dengan pelbagai budaya dan zaman tanpa kehilangan prinsip-prinsip asasnya. Melalui karya dan teladannya, Abu Nawas telah menunjukkan bahwa seorang Muslim boleh menjadi modern dan progresif sambil tetap berpegang teguh kepada akidah dan syariat Islam. Akhir sekali, Abu Nawas mengajar kita bahwa kejayaan sebenar bukanlah tentang apa yang kita perolehi untuk diri kita sendiri, tetapi tentang apa yang kita sumbangkan kepada orang lain dan masyarakat. Warisannya yang kekal hingga hari ini adalah bukti bahwa apabila seseorang menggunakan bakatnya untuk kebaikan, pengaruh dan manfaatnya akan berterusan walaupun selepas kematiannya. Mari kita jadikan Abu Nawas sebagai teladan dalam menjalani kehidupan sebagai seorang Muslim yang sejati, yang menggunakan setiap peluang dan bakat yang dikurniakan Allah untuk membantu sesama manusia dan menyebar kebaikan di muka bumi ini. Jika Anda mendapat manfaat daripada kisah ini, jangan lupa untuk berkongsi dengan rakan-rakan dan keluarga Anda. Tekan butang like dan subscribe untuk lebih banyak kandungan inspiratif seperti ini. Terima kasih kerana menonton dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.